Hola, somos Reporteros en Red y venimos al derbi Celta Depor de los Artistiñas. En el derbi de los artistas empataron a doses. Y Roberto Vilar metió un golazo para el Celta. Oye, moito ánimo ao Centro Juan María, que estades aí facendo un proxecto chulo de Latiendo por ti, vale? Moito ánimo no voso día, de verdad. Bico moi grande. Chao. Cabeza.